이게 Tini kaisa jaga thangnani tongmani an dolok to thangbai kya pik jotono haini hai lamsok piro ani channel o tei jotono lamsogo Tini ni kwtal video khakhayo no jotono kaham nong nang bo kaham no angkhe kamio phaimani tabo agulio kifili tongo tei logio ma baba bo tongo Chini gari no tui phaimani Tini bolero gari mal gari ingke tei ani cousin brother ni bsajala rebai bo ani nephew ta ma songno rok thari phayo binana songno ingke jeng tabuk iko agulio thanglai tonglaio ma song Tini agulio phaimani reason hingkangke norokno sawano o video no paithak jorati nai tongdi naidi busuk lama naithotok ngai tongyada video rok editing khaijak yangai upload chiklaime yangai tongkha ang tabuke ko naidi hasaku phaisok paimase pura road block ungjak yangke ani evening duty bo slabna nangano Tini Bahai Khy thangnai wana oi tongkha road block naidi tui ani bagai current te tui ani bagai road block khaijak ko thangna simalia Bahai Khy Sokgui Sinai duty bo tongman ke evening duty one of suka sawi malia Tini bufruzani bo road clear no road block khaijak dui tei current mai ani bagai ingke ma songbo to phaijak Tini a jaga o Chini Jaga kwtal narang ma jaga o Pillar Kaikha hanai joto bthak laijak nani gari kwbangma bufruzani ma thangno ani bo to evening duty tongo majra sabno sibenai Chini tiprasa yakeba Chini borok tongma jaga ongke agi cherai froni simino nogui phayo watui nokbar kisa phaike no current se kwrui ingke ba tui kheba borok mana bana ingke tui kwrui khe Bahai Khy banchenai ba jekunu khlaina ingke tui sinango ingke o current kwrui ingke bo tui bo mayata ingke aboni bagui no Chini borok je jaga o tongo aro jaga o ingke always amtei ingu watui jorang ke no hai so finally road block khlai tongmani phiyogri kha electric department ni borok phaiye abo to tei kwrui current kwrui Bahai Khy tongmana ba abon bagui road block bo ma khaikya ingke jeng ba agotla no sok paikya Tini ma bai baba phaimani reason hingke norong tabuk sajiwano je ani block continue block nai tongnai rong ke to sawimana norong no sayada jeng agotla kaisa jaga paikya hanai ingke a jaga kwtal no Tini tamnani Pillar Kaikha hanai kami ni hoite pillar rok tui phaijak ingke angkhai to jaga bisi tongmanglak ang ma thangnai ani evening duty tongo ingke kumui songo tongdo ani cousin sister ni husband ta ingke borok bo tongo samung rok pai ma songo Tini no kamio bag khaipinai ta tei ma tukuya tabo pisangara ko phaijak tei tukuna hanai bongoro buda tei rok sarok jagya saimalia amne to kaisa line no current ke bongyango bo kwrui no current ingke bongaro to tei tongi phanma no sinarong kangke tei sarok jagya tei pai thangka tei sima tukuya ko tabuk tei tukugra dako 2,000 years later. Hello, sarika ham jotono no angke tabuk no mai mui rok songlei paikha mane mai to songjak no diboro songmani ang night duty ni phainai diboro songmani angke night duty ni bagi ang mui rok songlei paikha because ani night duty choli tongmani nok to nogui mankhana ani blogo ang Goriao nogo thangmani Goriani nogo Goriao nogo thangni phaiye 2 days evening duty khlaika abon pore angke night duty chengjau khani 3 days continue Tini na ani o April month ni last night ang night ya ingke Tini kaisa jaga thangnani tongmani an dolok to thangbai kya picnic chanani bagai kaisa planning tongmani ta hasgo yang mandai site o ingke ani night duty tongmani bang thangi malia Tini paijak angkale thangi mang khamung tesa picnic thangai phaiye aram ki tongmang khamung ya diba angke angla picnic thangai bo tesa yang susla paia night duty bo ingke nang picnic chi thang gangkai to phaina chawui phaina gangkai to kisa photo ro bujak lai nang gangke phaina leting nai aban bagi ang thangi malia ingke dek songke nong no tabuk ang phunogane Tini ni night duty ni bagai ang tam songka ingke norok off block no paithak jarati night tongdi ang bo ekdom lengsuka tangi hindi muktri amsike phayo kisate te thu kang ke mane kisate te thu gana hani thu kang te basawi simaya ang thasingo je tamnane 230 roko thumani na 230 roko thumani 430 o se basawi nai mai mui rok songka ke nok tabuk phunogana ang ta mui songka nai tongdi
iko night duty o talangna ni bagui ang gangla kisa riwinai alu kisa riwinai lubia riwinai godok kharika oboke wak bahan no thokriya winai haino fry khaina hakata without masala angke mong kangke tamnane wak bahan bai chakumra no songmani ekdom naidi ko sab thokjak bai wak bahan bai chakumra kamen khlai sadi ge tabukhe ang thangsinai night duty o iko GBO thangna bagui ani golio nongkhorei nai gari na singui tongmani auto tabuk to sok paikha iko ani duty bus ঠিক আছে tabuk thangsinai duty o tabuk ke koita baji tong saireman samung rok painai ang kisa rest khlai tongmani ta already 2:30 baji ui tong 2:30 mane hor ni ta araita baji ui tong ingke thuna musung phano ma thuyable aboni bagai ko rest khlai ma tongo ta